Apa masalahku di dia? Sekarang normal, wah. Hah? Oh, mau balik ke mundur kursi ada harus ditedoh gitu. Oh, demen bu mulai di betén lo. Bidang sing dan dhuwur, oh. Ini yang musuh. Oh, gedé. Kita udah hitung nak dhuwur wani. Rajin menjadi wow. Hah? Jadi buat dua kan, kena nu muda, ni nak dhuwur naik biar jiwa muda. Kena muda itu. Nggih, anggaran yang sehat, Bu, nggih. Ampun kuda yusa taun? Udah kena murai. Udah kena murai. Ternyata patuh nyindiangé, udah murai. Murai udah jenai. Hah? 65. Nu, udah. Nu, nu, kan? Hah? Ya. Ingat bagi, ci jani umur sing umur ci sekitar 28, 30, 35, boleh wayah. Nu gedé bayu ci benar umur ci sekitar 50, sekitar udiang nyi. Udiang. Tes. Padahal nggih. Saged ampura, Bu, nggih, titiang mula ada masalah di dalam. Ampun, Bu, anunya, barang tersinggung nggih. Dan nggih, hari tidak. Angkara 65, 65 nggih. 65. Déwa Ratu mangkin di 65 itu mau kéné jegég pidan ngan bajang kéngkén jegég. Kéngkén bapakné pidan rayu, Bu. Nganggén suling tapi ini surat. Hah? Karena saut, Bu. Oh, berarti dia malah dia lain, Bu, kelas ini. Wah! Ya? Nah, juk pidan mbok tiang mesti jegég yo. Ujuk ni. Iya. Cara nak buduh mesti juk. Zaman itu zaman. Oh, ki zaman ngejuk mbok, Bu, eh. Zaman dulu. Oh, zaman dulu. Nak pidan mula kénten, mula nak jodoh-jodoh zaman Siti Nurbaya. Pidan nyén nak muani dot aja naluh, jeg intip pun nang di tukad. Pas dong manus intip, suud manus jeg jaga apply pengo, sekep jumah nang ditu. Sampai ia ngorang nyén nanti ada pasti ngorangnya, baru ngorang dia nak tua, nak kita zaman pidan nggih. Bujuk itu apa pidan? Dong manus apa ini? Hah? Oh, majalan bener-bener, jauh budak. Apa bu mak? Rabin bu mangkin, kan itu kudi abu. Heh, bedik dia. Sing tadi milu ji. Zaman pidan nih, Pak zaman ngejuk ibu. Oke. Kita tuh zaman pidan yang titiang tapi mawin purun tiang mataken kena. Titiang jadi lén bu, zamannya dia nganten sing gitu. Dan tiang do jujur yang sakit hati, Bu. Lah tunang udah 7 tahun matunang suud. Nggih, jaga-jaga rumahnya, Bu. Tunang aja pindah jegég san 7 tahun matunang suud. Ada barang sing luung lah. Boyong dulu nak galak-galak dia nak lo di Seribu Pati.